Бу Ороһулаан төрөөбүт Оҕо Дохсун диэн оҕо дьоҥҥо аналлаах остуоруйаны 1946 сыллаахха 13 саастаахпар истибитим уонна 70 сыл ааспытын кэннэ сахабыт тылын баайын сүмэтин эдэр көлүөнэҕэ тиэрдэр баҕа санаа үүйэн, бэйэм кыахпынан дьоҕус кинигэ оҥорон таһаардым. Кэнчээри ыччаппытын дьиҥнээх сахалыы куттаах, омугун төрүт культуратын өрө тута сылдьар гына иитэн-үөрэтэн таһаарыаҕыҥ, үүнүү-сайдыы аартыгар салайыаҕыҥ, урааҥхай уран тылыгар умсугутуоҕуҥ диир Саха Республикатын уонна Чурапчы, Үөһээ Бүлүү улуустарын уус-уран самодеятельностарын бочуоттаах ветерана Афанасий Дмитриевич Аммосов Күндүл Маҥан. Ороһулаан төрөөбүт оҕо дохсун, остуоруйа олоҥхо. Арай биирдэ ойоҕолоон тахсар күннээх, уолан бараммат уулаах, охтон бүппэт мастаах, эргэнэ харатыа эркиннээх, туруук таас хайа тулааһыннаах, унаара-мэнээрэ биллибэт улуу куйаар хочолордоох, устата кэриҥэ кэмнэммэтэх улахан өрүс кытылыгар сыһыы алаас аайытын сыспай сиэллээҕи үөскэтэн, хонуу хотон муҥунан хороҕор муостааҕы хойуннаран, эрдэ турар эриллэ хаппыт энньик уот эмээхситтэрдээх, хойут утуйар хорсун хоһуут кулут чаҕар уолаттардаах, Куйаарыма Куо диэн хотун дьахтар ойохтоох, Куллаты эбэ сайылыктаах Куралай Бөҕө диэн кус быһый, ат бөҕө, баай ахан ыал барылыы байан, торулуу тотон, хойууларыгар бөтөн, убаҕастарыгар чачайан олорбуттара үһү диэн остуоруйа номох олоҕурбута үһү. Куйаарыма хотун Куралай Бөҕө Кэнчээри кэлээрэй диэн кэтэһэ сатаабыттара, кэмниэ кэнэҕэс 30 саастара оруобуна туолуутугар уол оҕо төрөөн олус диэн дьолломмуттар. Ороһулаан төрөөбүт Оҕо Дохсун диэн аат биэрбиттэр, аһара таптааннар атаахтатан ииппиттэр. Остуоруйа буолла да муннаах буолар, сэһэн буолла да эбиилээх сэһэргэнэр, кэпсээн буоллаҕына киэргэтиилээх этиллэр эбит. Ороһулаан төрөөбүт Оҕо Дохсун биир саастааҕыттан бэйдиэ сүүрэр буолбут, үһүн туолан иһэн үөр сылгыларын үргүтэлээн үрүө-тараа түһэртээн үгүстүк мөҕүллэр буолбут. Уончалаах сааһыгар тиийэн улахан дьону кытта туруулаһан тустан тулуталаабат буолбут, олустаахай охсооччу, масчыт бастыҥа буолан хайыы үйэҕэ хара үлэһит буолан хайҕалга киирбит. Ол сылдьан ороһулаан төрөөбүт оҕо дохсун 17-тин туолуута, сиһин этин ситиитэ, буутун этэ муҥутаан харытын көрө-көрө хабырыттан, былчыҥын көрө-көрө быыппастан, ханыылаһан туран хадьыктаһар хара күлүктээҕи булбакка, хара тыаҕа хардаҥ эһэ буолан хаппыт чөҥөчөктөрү хайыта тырыта тыытан хара тыатын аймыыр буолбут. Оҕо дохсун толкуйдаан көрө-көрө тууйуллар буолбут, күүстээх санаата көхсүгэр көөнньөн күргүйдэнэр идэлэммит, кыйаханыах санаата кыынньан кэллэҕинэ кыыһырар кыыбаҕаламмыт. Арай биирдэ оҕо дохсун ийэлээх аҕатынаан сарсыардааҥҥы аһылыктарын аһыы олорон оҕо буолан улааппытын биллэрэн оргуйан туран кэлбит дьоннорун олус соһуппут. Сири-дойдуну көрбөккөбүн, дьону-сэргэни билсибэккэбин, куллаты сайылыгым куруҥун эрэ кэрийэбин, аҥхаалааттаах алаастарым аппаларын эрэ кэтэбин, кус-куобах абааһыта, чоху баҕа баһылыга, балыксыт эрэ буолууһубун, балаҕаммар сытаммын, баспын үлтү сынньабын, балбаах быыһыгар улаатаммын, баатыр майгытын билбэтим, бардахпына сатаныыһы, диэн оҕо дохсун мас-таас курдук батара этэн кэбистэ. Оҕо дохсун бэйэтин кэмигэр боотур буолан аҕыс түбэҕэ аатыран сылдьыбыт аймах дьонугар дурда-хахха абырал буолбут абаҕата барахсан сүдү сүбэтин сүрэҕэр ылынан, көмүскэнэр сэптэрин көхсүгэр сүгэн үөрүү көтөллөнөн үчүгэй майгыланан куллаты сайылыкка курбачыйан кэллэ да ыраах айаҥҥа барардыы ыһыгын тэриннэ. Олорго түһэн бултаһан, олус диэн бодоруһан доҕотторун булбута. Алыс түргэн айаннаах, аалга тиксэн аргыс буолан Амыр өрүс төрдүгэр араҕас уулаах байҕалга аҕыйах хоноот тиийбит. Оҕо дохсун обургу орочулардыын орооһон, кэриэйдэрдиин кэккэ сылдьан монгол омук бухатыырын булан, доҕор оҥостон кыһамньылаах кытыгырас кыайар-хотор үлэлээх кытайдардыын кыттыһан, ону көрөн доҕоро хотой монгол бухатыыр хоһууннары эрчийэр тэрилтэтигэр тириэттэ. Күрэхтэһии саҕаланан күрэстэһэр бөҕөстөр көтөн-мөҥөн киирэннэр, халбарытыһан, тардыһан, хачыгыратыһан бараллар, куустуһа түһэн тусталлар, кумалаһан охторсоллор. Хоппут хоһуун куриэс тустуу туомун толорон, тустаах түһүлгэни төгүрүйэн, хотой үҥкүүтүн үтүктэн дайан тахсыах тустаах. Ороһулаан төрөөбүт оҕо дохсун уол туйгун саха оҕото буоларынан сап саҕаттан да салҕанан саргыны салайыахтааҕын, оһол-моһол түгэнэр охтон-бохтон биэрбэккэ ордон тахсан иһиэхтээҕин олус бэркэ өйдүүрэ. Абаҕата барахсан алгыы атаара хаалбытын этигэр-хааныгар иҥэрэн, экчи толоруох толкуйун иитиэхтээн илдьэ сылдьара. Үрүҥ айыыларга сүгүрүйэр үтүө үгэһин өрө тутара, аан ийэ дойдутун айгыр-силик айылҕатын, аан алахчын хотун эдьиийин айах тутан алгыыра, ааттаһа-көрдөһө сылдьара, урааҥхай буолар уратытын улуутук өрө тутара. Илин муора арыытыгар Улуу Дьоппуон импиэрийэтигэр тиийэммин, бухатыыр дьон мустар сирдэрин буламмын, сүөгүттэр күрэхтэрин сөбүлээн көрбүтүм, онно сылдьаммын 100 буут үсүгэр көтөҕөр сүөгүм буойан диэн уһулуччулаах үрдүк ааты ылбыт эдэр бухатыыры эрэнэ санааммын бэйэтигэр биллибэккэ кэтэҕиттэн батыһан кэтээн сылдьыбытым. Олохтоох сүөгүттэр үрдүк ааттарын туора омук киһитигэр биэриэхтэрин туура долуой сөбүлээбэтэхтэрэ, охтороору соруммуттара олох сатаммакка, өлөрөөрү турдахтарын өрүһүйэн ыламмын, быһылааннаах күннэрбэр быыһыыр доҕор оҥостон бииргэ сырыттыбыт, бэркэ диэн табыстыбыт. Атас доҕор оҥостон астыммытым толугар баар-суох соҕотох балтыбын Сандаарыйа Куону ойох биэрэрдии оҥостон кэллим. Сандаарыйа Куо балтым барахсан 100 буут үсүгэр көтөҕөр сүөгүн буойуҥҥа сөбүлэһэммин сүктэр буоллум диэҥҥин ийэлээх аҕаҥ иннилэригэр сөһүргэстээн олороҥҥун сөбүлэҥнэрин көрдөө диэтэ сүдү бэйэлээх киһи сөҥөн көрөн кэтэһэн турда. Уоллаах кыыһы убайдара оруом саар улуу Туймаада хочотугар уһааран таһааран олохторун булларбыта, Куллата эбэ хотуҥҥа Куралай Бөҕө оҕонньор Куйаарыма баай хотун ыраах ыалларын ыҥыыр аттааҕынан ыҥыттаран, чугас дьоннорун чуораанынан чуоҕутан Хойутаабыт ыалларыгар хорохоот киһи ыытаннар, хомуйтаран аҕаланнар тойон сэргэни астарбыттар. Арҕаа Хаҥалас ааттааҕа Малдьаҕар баай тойон кыыһа Сабыйа Куо диэн санаалаах ырааһа майгылаах мааныта эйэҕэс-сайаҕас эдэр кыыс хотун саха саарын санаалаах буоллаҕына бэйэтэ билиннин, көрсөн кэпсэттин диэн ийэлээх аҕатыгар этэн туран илдьит ыытта диэн сорукка барбыт киһи сорудаҕын толорон сулуутун кэтэһэн суол ааныгар суодаллан турда. Ити курдук тиксиһэн саха саарын тойон Саабыйа Баай Хотун саха дьоно сайдар кэскилин саҕалаабыттара, урааҥхай саха омук удьуора ууһаан улуус-улуус аайы олохсуйан, уйгу быйаҥы дэлэтэн, улуу дьону төрөтөн, олохторун тупсаран, үөрэҕи-билиини тэнитэн, үүнэн-сайдан кэллэхпит диэн остуоруйам миэнэ оҕолоор, бүтэр.